Yere muna jete sa jete ga jete akeva nga seito teri. Maokoro. Maokoro. Oya akoro kunya chae. So mambo ke tutu oja ichosibini. Nya chae akoro kwa. Nya chae. Ona mogeni. Ochiro okwania. Motebi erietari yao. Ria nensa bina wayani. Nande chengi na sawo de ukundu sawo na ro mundo mone no ne ri nyumba ne ri girogu. No amenyete. Kai. Buya mono. Buya iro muga ko no re ko kukira tu chimikia ka to bugata ne tibu enyangi ne re iga. Asin kabora ngejele teri ayatari mangana atongu bono. Ayara mangana roseti kunyasa roseti ngata munaiwa mbasariti basi paka gukana kiniria abantawa emere mona korire ngogende ikiro namanya korengereria obina mugorerete ekaramu obina burete irenga bono kiarenge basi narora narentire yoyo narentire yoria Dani ngaja konyora bona abantu bakunywa maruba tabana obe tako arende oyinere mo kumuira ni nyuma paka aja kwaenda ujibuwe tutu mo mulomo kenkuru kanya renji basi omo getutu nera kama ngondi yugo kunwa kwalenta kwasi banyomba tetu bwembura emborite rigota kembura Jugo jakariwo. Ono magukuru omogaka karasirete gagutigete na abana baringa. Ndoko boko. Kanyoro chakira story buya. Morembo keresito nyasa toro Maokoro. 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 Iyo mugako asirete. Abana barenga gwatigarete nabwo. Ntata nabo. Kero mugako yasira. Mbarenga atigete obwata abana. Tata. Nyasa korendera abana aba. Nandi atutagete tubekege churi kerama. Kanyomba ko bunyangirende. Wasi. Erinde oyo kurwari yororanga enyombeye netigete umuntu ororo mwana narita wone aromoke lakini yende kanyobe iru monto monene rindi ora ne gaito kurwa kaliwe nyomba kuna korora ne jimba ngigeji wete enchareka Kanobia banto. Wono nje igando kiro obonyo. Obonyo ne chingi echichi ari korokubo. Chikabatisu chikana korokwa marieta ngeino aranganga. Chikamanya goja chinene nga ibere ayeme nganiga. Gozi konyebwata yago akachinjara kwa nyebwata yagenda. Nanko guna chinya machianda. Na chinya ngori uyu munyanyangi umokori enyangi amarunaro nyangori uyu kago kwa erieteri mbrena ari kuguna akorumenyama okwa naye kwaruma mwaruta guchiekeime paka kawitabe naende bono okolimuka kwale kumbubye okolimuka yote bunga bone nyangi ya erie ayesoka iskune company ya una bantu bao indogende basi orinya nguri no arare ndete basi ogutunya na wojisiko ogotebia onjuka orende go bieyetegwa owachiumeniga iyo bano kwa bunukiri turiko tebinge tatogende yene tegimu wajete bano oburuwaringi wono nchereni nacha na unchuka kamanya gupima nga tukubura noyo rero munyanyangi nga wono
mbura no mukristo narengi nabatise tukondo omwana mwaka kikwa batise tuno inyore tobwati aliro ore getabu okay musasiro tikyo kubatise na ikwa batise letwe Chemeni asakuru bichemeni arari chemeni yoro kuricho setata lingo bunyapara okay mo umusasiro tikyo kubatise tena kyari korokwa oyo no mo inyore elieta liachira kaigo mbona uri ore korokuna ki fataparo fataparo umusasiro tikyo mo zongo murabu bono korweri pakarero nonye ni namba yawe yechae nonye inyorete namba irenga ye ya mugondo 7294 arodo kungamere lipaka mwatishia bino okugutika okubwato bono munyanyangi oyo umanyete ntobwate umugako uri ukonyomete ukokorere nyangi na kiakorokwa ngakira tishimicheko oyo magito noyo kinarere noyo kaina ata kubwata uchibonyambeche toinyorete minto korubonyambeche mwaisa munsi mwaisa munsi Lidanga nebindu anetie mbikembete pakandu usimanye uchiokole rwinyangi yege Kristo wone karo kwa bikembete ukabibutura naki wala chintere na leta tengatika nyomba chintere chingento kikiare korosi kuchintere umuntu olenge koigu umuntu olenge gotebigwa oro chiegente china nekwerende n'omuriro paka goika outa oandu oyo nero renge koroti outa omuriro obeke ebinto ebio osambireri bwaire paka kae ebinto biabo biacha kogenda enyangi kao egente ekare goutera omuriro nokeinyore noinyore egente ekiare goutera omuriro naki kiare korokweka yagekorokwa omoguba ora mwaka iya paka omuriro gwoka paka ka erindi erirendo ochaka gusambiriria ebinto ebibonere ere bono n'omusayansi okorosia ebinto ebio abantu okumeto abantu bakoenda ororo baroserigwa bacha kogwatia enyangi ko yabereire ang'einde gwacha kubekerwa nki kiare korosigwa omoguba engobo y'eng'ombe riyo riyo ry'eng'ombe rikong tari eng'ombe yaberi riyaite tukaragwe riyo rari risungire riganyete ekariche korosio omoguyu Kino ndare goinyore otagete egente ekio okebwato kerike mbore nabo ngetagete aba bache korora aba bache koigwa aba baikaransite mbore nabo batagete bamanye naki gwakinete nkimware korindagira kimware koria emiaka mwakinete naki mware koyebara noyo obonye iyi agete mono chingige iki kyagete amabururu ayo egento eriorang'ang'a egocha konyora obonyo yakire warang'ang'a yacha nyuma ari 2018 obonye iyi yatang'anete naende abantu bakaba bariri bakonyora omomura bamuruka obonyo munaseito nkari nakitata mokari nkekorokutare korokwa oyo nyagetiria orokwa obonyo arubaeri nabare korokwa obonyo barangeri oyo noyo bono omonto ochi gopima nayo ogoitaba gose na arubaeri ore goitaba ng'omonto gwakira rende bono gwakira tokwabarigereria igaye kwagenderera emeremo yao bono ntobwate emetienyi y'ekegusi emetienyi mware kobara ekegusi ng'aki mware koyebara noinyore akera omwaka ochakire
omwaka gochakire rende ritang'ania abanto abakoendete engo abandi bagende chinyamaini echio abandi bagotuma mabina egosoria engiya kegima igo January bono twacha kunyebwata geye January rende tigere ku January ekegusi nakio rikorokwa January eyigo yachire koyaikire nakio ekegusi tokoyoroka January negesongo ekegusi twachakire rirema ry'omwaka irirende mbura twari koyoroka eng'ati ato ng'ati ato yaeta abanto bataremeti basi egosoria egochaka rende nario erie eng'ati ato ng'ati ato nero omotienyo kabere ng'ati ato yaeta abanto bataremeti lakini monugu nobarema motienyiki oyo rende ogoika okabere basi banyeroka ng'a maumuntia yaya ebwagi kwebire etware gochaka monugu nobarema twache eng'ati ato twache egitamo riri tware gosamba chindobe gitamo eki bono riro ria abanto bachakire koboa amakombe ekebusi nkwarora obwo ekebusi obwo bware gokaranga amaru basi twamana gocha rende twamana gocha rigwata twacha maumuntia ako umunti nyomba chiaboro twamana gocha ebwagi bono ende mosongo tarengo ate kuba unchurana bate kuba ragigararie murabone ngeje mwanya mwagokwana iga bono rende kero umwana ari gotoka nakimwari kubara umwana gotoka kero umutienyigete twaroka nechinchagwa bono twamana gocha twaroka ekero bori bwari koorigwa bono abantu bokumanuga kumontare ime igabogosomoreri chinsemo iga bono oino oyo onyorirwe bono igo bachire enchagu bono basi baga bakora oino omonyorore bono ebware kwagugwa ko bwabekire chinengo ibere abantu gwatebia abantu baicha bakwagishia emetienyi eyo nero otanyare koinyora bono muna yare kobarwa ekegusi koyachire rende koyachire January eyo egitamo ekio giachire omotienyo kabere omotienyo gatato amaumunti omotienyo kana noro bono noro oyo turi bono noro oyo bono abantu bagokumuntira oino omonyorore oche gokumuntira boche kwama mbori kubeka nyaka buya nkikiagerete bagateba na ng'ombe yete byare bwagi na ngoro momi kabanchi baregana ngaki bare koregana yabare kubunoro bebe orobebe nkwabwate tamara bano wakurura uchikwao bono rende kero togocha paka tureti ya Kibaki ochiriete bureti ya Kibaki igo bono bori bwabeiro burira abantu batemete bagende kogesa bureti ya Kibaki ne riete rende na riete bono no motienyo gatano sokorora ncheruchi igo bono bori bwakumuntire pi bwabeiro burira bono otabwata bori bwa monto iga naende bochiko bibitabo mogunda aye gwachire nekina bono rende omotienyi oyo tokoroka negesunte kia masaba motienyi ki ekobori nakibong'ani egesunte kia masaba bori bwarabire erinenchagu bono bagendete egesunte ntago rigesa bono embura egotwa embura egotu yasaririe endagera obori iga borairense embe egochenene paka kobwabeire oborera bwagwa egesunte giachache nkero
egesuti giachache narekoro gose mbabwatereretie ayi banagotera abantu abari kogubi Oria abana kwari baye konya abandi bagukana eyaya okunogoteberera togenda mabondo abana baye. bono abana bao bonsi nonyora oyo ukobere nkibagendi omwana oo